Ripengrang, anga da·alde na·simangna ia video gadanggni dakemina maidake PowerDirector-o edit ka·na gita nangachim. Iani gimin anga skiatna re·baaha. Anga ia video-ko tariatana sokjawachim, indiba saobarang request ka·a, comment ka·ani gimin iandakgipa video-rangko tariatna sokenga. Jeba ong·bo, maidake TikTok video-rangko ba comedy video-rangko maidake video gadanggni dakemina PowerDirector-o edit ka·na gita nanga. Iani gimin an·ching joljol skianiko dakangenga hai, da·ode. Dakemina, da·o ia nang·ni ia PowerDirector-ko na·a click ka·kuja ong·ode. Ia PowerDirector-ko click, sorry, install ka·kuja ong·ode, na·a install ka·e ra·chengbo mo. Da·ode anga install ka·a, iako open ka·atenga. Da·ode, ini ja·manode ia new project-ko na·a click ka·na gita nanggen. New project-ko click ka·ani ja·manode, da·ode na·a ia ikode na·a click ka·na gita nangjawa ne. Indiba iakosa na·a click ka·na nanggen. 9:16 dakgipakosa. Demna ia noksul shape ong·ani gimin bi·sarang disturb ong·enga. Demna kema ka·aibojok. Da·ode ia 9:16 dakgipako click ka·atenga. Da·ode indake sokbaaha mo. Da·ode ia video donga, ia gallery donga mo. Sorry. Ia gallery-ko click ka·na gita nanggen. Ini ja·manode ia color board donga mo. Ia color board. Na·a nang·ni video, nang·ni photo-koba on·na man·a ia man·ade. Indiba anga ianoniko anga choose ka·atenga, jekoba anga iako ra·atenga. Da·ode iako dangtapbo, iako indake salataibo. Nang·ni video-ni kri, na·a nang·ni video ro·a ong·ode, ikode ro·e tariataibo. Indiba ro·ja ong·ode, ong·aia mo. Da·ode ini ja·manode, da·ode iako na·a click ka·skana gita nanggen ne. Iko click ka·ani ja·manode, ia video-ko click ka·bo, ia mo, ia. Iko click ka·bo. Da·ode, ia mo. Nang·ni video-ko na·a ra·babojok. Example-na anga nang·na mesokchengna am·enga mo. Iako ra·bachengna mo. Iako ra·bachengna, iako on·tisa nang·na mesokchengna. Ian dike dake, ia mobile, ian photo-on jedake photo, indiken ro·rok joljole video ka·gipa ne. Ia indike ro·rok joljole video ka·gipade, ia inode indike meli man·ja dakai, zoom ka·jokode, zoom ka·jokode, gimikan gipaijok mo. Indikemna iade melija indi dakgipade ne. Ukode an·ching galataigenok. Da·ode ichin re·taibo. Ia video-chin re·taibo. Ini ja·manode uana camera, indikemna iako na·simangna mesokatgen mo. Da·ode ia mo. Da·ode iade jedake ong·enga, ian andake donge video-ko ka·a ne. Iko indike dal·atskabo mo. Dal·atskabo. Iko anga kosakchibak dongen ne. Indike kosakchibak dongen iko. Da·ode apsan daken aroba ia inona ra·bana nangjokona iko naptaina gita nanggen mo iko. Da·ode video, camera. Da·ode mo. Da·ode iko ra·baskagenok. Oya mo. Da·ode ia mo. Iko indake zoom ka·ataibo. Ong·aijok. Agre zoom agre mo. Demna sengaibo ne. Ku·su man·enga, on·tisa ku·suna skagata dakenga. Da·ode play ka·e nina gita nanggnok mo. Da·ode sokmanjengane. Ong·aijok mo. Da·ode play ka·e nibo, iara mo, indake ong·a. Indakemna ia sound-ko, nang·ni original sound-ko na·a galna sikenga ong·ode, ia video-ko na·a click ka·bo ne. Ia click ka·jok, da·ode pencil-ni chin donga. Ia pencil-ni chin donga mo, sorry. Iko click ka·emna ia pencil-ni chin donga mo. Iko dangtapbo, nide ia volume donga. Ia volume mo. Volume-ko click ka·bo. Iko salo nataibojok indake. Aro apsan dake ge·sakoba na·a sound off ka·na ong·ode ikon. Aro volume, iko salo nataibo mo. Da·ode indakemna ia video ge·sade kan·dika, ia video ge·sade ro·a mo. Da·ode iakoba iama apsan dake ong·atna nanggen mo. Da·ode ikon dake dangtapbo, ikon dake salbaibo. Dake ong·aijok, apsan ong·jok iara mo. Da·ode ia background angni background color ong·gipaba ro·aha, maina videode bakrojani gimin. Da·ode ikoba apsan daken, ikon dake tangtapbo, ikoba dake salataibo mo. Dake salataibo. Bas, ho gaya mo. Ong·jok. Da·ode play ka·e nibo. Sound-ba dongjaoha ne. Ia. Sound dongjajok. Da·ode nang·ni background music-na, ka·dingani music-rangna, ka·dingani music-rangko on·na nangnikenga mo. Uni gimin da·ode ichi re·taina gita nanggen ia, ne. Ichi re·taibo. Ka·dingani music-rangko on·a add ka·na gita nanggen jokana. Da·ode ia play button-ko on·a click ka·na gita nanggen ne. Ku·siani gimin an·ching disturb ong·enga. Da·ode nang·ni download ka·giminoniko on·a choose ka·aibojok. Da·ode angade ua funny background music-de dongja, dongade indiba anga na·simangna example-na na·simangna mesokatgen. Da·ode anga iko click ka·enga. Yeah, what a friend we have in Jesus ingipa na·simangna done mesokatgen. Oiaha, da·ode iakon click ka·bo ne, iakon click ka·bo. Nike click ka·bo, uni ja·mano ia plus donga mo. Plus-ko nike dakataibojok. Sokbaiaha mo, ia sokbajok. Oiaha. Jekoba click ka·taibo iko, ianoniko tangtaptaibo mo, iano iko. Oiajok, tangtaptaibo. Da·ode wate niatbojok ne. Ia. Nang·ni original video-de sound dongjaha mo. Iara mo. Ong·aijok mo, degimna ong·aiha. Da·ode ikoba kan·dikatna nanggen an·chingde. Debde iako dangtapna nanggen mo. Iakon dangtapna nanggen, iko dangtapani ja·mano ia pencil chin donga. Ia split ingipa donga ne, ia split-ko den·tongataibojok. Split dakataibojok. Degimna ia gimikkode nade galna am·engani gimin. Ia iko dakataibojok ia. Ia, ne. Delete ine mabako. Dongjajok, kan·dikjok, iara mo. Demna wate nitaina nangjawaha. De da·ode an·ching export-kona re·bagenok mo. De ia arrow donga, nang·ni right chibok. Ia arrow-ko na click ka·bo. Ia mai save to gallery or SD card-ko click ka·bo. Ia donga, mo ini ja·manode ia produce ingipa donga. Mijao export ine agan man·ata, demna kema ka·bojok, produce mo, iko click ka·ebo. Ia. Sokoenga mo. Iade, ta·rakenga, video bang·jani gimin, kan·dikani gimin, deba iade, video bakro kal·a ong·ode, ka·sin kal·e re·aigen ne. Demna sengaibo, dikdiksanasan mo. Angaba video edit ka·dapjawaha, demna ikon na·simangna upload ka·enok. Ong·aijok, demna ok dakataibo, ok mo, bas ok. Not now dakataibo, bas. Ong·aiha. Demna na·simang ia video-ko maikai nika, na·simang namnika ong·ode, comment ka·angbo aro subscribe ka·e donangbo, aro like ka·e donangbo mo. Isi mo sakantikon mitela.